mas kuv twb muaj ne. Rau ces nqa tuaj thiab. Muaj. Laij xuv neeg xiam xav npai xyov. Hnub no yuav 3 lab no na, 3 lab kuj zoo yuav thiab, 100 tawm lus na. Tag nrho tij neej tsa, yus tsev neeg nkaus xwb na xyov no, ib yog kwv tij tuaj sib pab xwb. Hais ntawd koj tsis yog cov neeg uas ib txwm nrov los ces lawv Tshuav ob peb hnub xwb ces noj peb caug ces tab tom neeg los nyob hauv vaj hauv tsev ces ua plig rau me nyuam thiab. Ho ua li hais ntawd, yog lub caij nyob noj nqaij ces Hmoob no nws tsis zoo lwm haiv neeg. Hmoob ces xav phoob Hmoob xwb tsis muaj lwm haiv neeg los mus saib na. Kuv twb thaub, kuv tias kuv thaum ob xees no. Tsuav tsis yuav tsis yuav, nug kom paub xwb. Tsis muaj mas tuaj nqa. Qhov tsis muaj, tsis muaj li os. Ua muaj. Yog nkawd no, yog nws tus mas yeej 3 lab tawm. Yus cov ces yus cov ces lwm hnub yuav tuag los lawv npo, lawv tuag los yus npo. 3,5 lab ntawd. Muab ua 2,6 lab wb nyuj na. Xws li nej pom ntawm no kuj yog tab tom noj su na. Hnub no wb ib niam txiv kuj zoo siab muab niag tsiaj niag txhu coj los hu wb cov me nyuam plig na. Neeg kuj coob kawg nkaus li thiab, ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg hnub no nej tuaj koom kuv na, ntau.